Udah coba berbagai cara, tapi batuk masih bandel. Tenang, ada cara alami buat bantu redakan masalah pernafasan dengan Propolis Hepro. Terbuat dari propolis trigona dengan lebih dari 100 zat aktif alami, bantu atasi batuk kering, berdahak, sampai gangguan pernafasan. Aman dikonsumsi untuk anak maupun orang dewasa tanpa efek samping berbahaya. Jangan tunggu batuk makin parah. Pesan sekarang dan rasakan manfaat Propolis Hepro.